Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Selamat datang sekali lagi ke podcast Oh Ya Ke. Apa khabar semua para pendengar? Thank you so much everybody kerana sudi mendengar kami di podcast Oh Ya Ke. Once again, hari ni kita ada topik, ada macam-macam topik lah. Kita berbual benda yang baik, kita berbual benda-benda yang kurang baik, itu kita try to understand macam mana kita nak be better. And thank you so much everybody once again for all your comment yang actually banyak orang lah, actually ada, bukan nak kata banyak lah, adalah orang-orang yang macam message aku memberikan kata-kata semangat untuk teruskan perjuangan bersama Oh Ya Ke. Sebab memang nak buat dakwah ni it's really a big challenge for me. And it's not easy lah, sebab kita nak mengetengahkan something tu. First things first, aku ni bukan ustaz. Macam kita cakap di episode sebelum ini, aku bukan ustaz. And aku bring setiap asatizah tu, macam especially now dengan Ustaz Khairul, aku nak learn as much as I can and to understand lah. And bagusnya Ustaz Khair ni selalu rajinlah menegur aku kalau aku ada kurang-kurang, ada salah silap. Kita go in that way lah. Aku try to teach him, bukan teach him lah, aku try to share with him things yang streetnya benda. And dia ajar aku bab-bab yang agama lah. Masya Allah. Apa khabar Ustaz Khairul Anwar? Khabar baik, Alhamdulillah. Banyak Cik Jufri ajar saya, Alhamdulillah. Terutama dalam bab fitness lah yang belum lagi saya mula. Betul. saya cubalah. Saya kadang-kadang kita memberikan kata-kata semangat. InsyaAllah saat one of the days nanti you can come and join lah. Sebab saya takut lah actually. Kenapa? Macam berat-berat. Taklah, kita tak buat berat-berat sangat. Janganlah ikut gym folk sangat. Nampak macam dengan muka-muka. Dia baru-baru tu takut sih. Dia nak kena, dia sama seperti belajar agama. Bila kita baru masuk tu, kita belajar asas dulu. Okay. Kita belajar foundation, apa yang perlu tahu, stretching dia, cool down dia, safety-nya benda. Dan ni workout ni kita nak buat chest macam mana. Ada macam gitu. Bukannya kau tak pernah exercise langsung kan. Dulu pun kira fit jugalah bila time muda-muda punya time. Time NS lah. Lepas tu dah lama tu macam because you're busy also. I feel like because you're busy work also, then macam benda fitness tu is something yang pasal dulu time NS, to me lah, kau nak kena keep up dengan everybody. Kalau kau tak fit, malu kan, especially in that period. Lagi satu pasal boleh tidur malam. Betul. Macam sekarang aku rasa aku main tidur pun dah terganggu. Dah huru-hara lah, sama dengan jadi macam aku rasa macam with a lack of a proper sleep, habis aku exercise ada difference ke? Ada still ada. With proper exercise so you can have a better sleep lah actually. So that is something good for you. Pukul 9 lah. Tak. Kejap lagi lah. Sekarang dah pukul 3 lah. 3 okay. Nak cepat lagi, saya ada lagi 6 jam untuk tidur lah. Okay, tapi hari ni Ustaz Khairul Anwar, kita ingin kita ingin mengetengahkan tentang, this is a topic yang kita tak nak go terlalu deep on what happened ke apa. Tapi is bab-bab tentang bila orang-orang yang terkenal, orang-orang yang kadang-kadang disanjungi, kadang to that level lah kan, artis-artis look up to lah, to the point bila mereka membuat sesuatu kesalahan. And first things first, I always try to iterate and tell people yang kita manusia ni tak boleh lari dari kesilapan. Tapi bila satu, let's say a menteri atau a dato atau whatever lah kan, buat satu salah, the whole netizen akan terus kecam dengan free flow lah, kira kan free flow, makan buffet lah sampai malam lah. So apa pandangan Ustaz? Sebab tak takut ke every time when I see something like this happen, macam let's say artis ke atau someone yang popular ni buat salah, because benda ni always can fall back to me also. Sebab orang nanti kenal, orang yang kenal Cik terkenal Cik tak, orang kenal. Saya tak terkenal, orang kenal lah. Orang kenal seperti biasa je. Orang kenal kadang-kadang lah. Pandai belok sebab orang cepat kecam. Macam orang nak mengecam senang. Macam dia ni memang dia ni tengok dia ni bukan bagus. Tapi orang-orang yang biasa low key lah, yang maybe tak ada social media tu, tak buat dosa ke? Kan yang attack ni semua confident ke diorang tak akan buat dosa? Itu yang aku macam takut. Macam Allah, stres stres.
Okeylah, bismillahirrahmanirrahim. Mungkin dari sudut yang pertama, bila kita melihat mereka ini semangat untuk ke depan dan nampak macam menegur dengan kasar, ada yang memperingatkan, ada yang persendakan. Kemungkinan kalau nak husnuzon, yang pertama saya cuba untuk latih untuk diri saya lah. Kemungkinan mereka sangat-sangat terkesan sebab jenayah ataupun salah yang dibuat oleh individu yang terkenal ini harus diadili dan harus diketengahkan kepada orang lain agar jangan ulang perkara yang sama. So itu saya faham. Maknanya you nak buat nahyu anil munkar lah. You nak larang kemungkaran itu dan you nak beritahu kemungkaran ini dahsyat dan jangan sampai merebak, dan siapa yang nak buat ni berhati-hati. Sebab if you do the same, you will also get the same consequences. In that sense, okay. Tapi ada yang go to the extent of sampai menjelek-jelekkan, menghina, mencaci, hatta sampai terlupa yang you caci kat depan ni pun orang Islam. So dia dah tersilap. Dia contohnya lah, dia dah dapat hukuman dia. Maksudnya ada yang dah dimasukkan penjara dan sebagainya. Dia tengah serve the sentence. Bukankah patut you pula on the other hand mendoakan agar dia berubah? Sebab at the end of the day, right now dia tengah serve dia punya justice lah. Tapi ada orang cakap, but is justice served by what the person had done? Wallahu alam lah. Kalau orang nanti akan tanya, kalau anak engkau kena, kalau adik-beradik kau kena, engkau masih nak doa sama ke? So that is the thing yang pasal kita tak in their shoes. Dan mungkin kejahatan yang mereka buat tu agak keras dan agak teruk. Maka kita memperingatkan dan kita juga bilang benda ni salah dan silap dan tak patut berlaku. Tapi dalam masa yang sama kita diajar untuk mendoakan lah. Ya Allah, mudah-mudahan dengan hukuman yang dia lalui dapat beri kesedaran kepada dia, dan semoga dia dapat berubah jadi lagi baik, dan semoga masyarakat yang tahu tentang hal dia akan berubah juga. And at the same time ada satu hadis Nabi SAW dalam riwayat Tirmizi, katanya siapa yang menjelek-jelekkan, yang menghina, yang mencaci maki dengan maksud tu dengan kesombongan diri, mana you criticize, you kutuk seorang pendosa itu, maka dia tidak akan mati sampai dia buat apa yang dikutuk. So maksudnya hadis ini bukan melarang orang daripada nahyu anil munkar, daripada melarang kekejian, daripada menegakkan kebenaran. Tak. Hadis ini memberitahu orang, tolong jaga diri kamu. Bila kamu nak memperingatkan orang akan satu dosa ni, jangan rosakkan amalan yang baik ini dengan rasa ujub, rasa diri sendiri itu lebih baik daripada orang lain, rasa diri itu tak akan terjatuh dalam maksiat itu sampai you kutuk orang tu sesuka hatimu. Sebab penerangan hadis ini, you tak akan mati sampai you buat. Kata antaranya salah seorang ulama, Syekh Mubarakfuri ni, Allah akan tarik taufik dalam hati you, tarik hidayah dalam hati you, sampaikan you boleh terbuat apa yang you kutuk dulu. So you akan terbuat sebab you ada kesombongan. You ingat you tak akan buat, you ingat you ialah malaikat. Tak, kita disagree with semua maksiat, with semua dosa, dan kita menentang segala jenayah, segala perkara-perkara mungkar. Tapi dalam masa sama kita tak mempermainkan, kita tidak mencaci, kita tidak mengutuk-ngutuk. Sebab selagi mana dia belum mati dan dia ada iman di dalam hatinya, maka itu tanggungjawab kita. Ya Allah, akan apa yang dihukumi, maka semoga ia terima dengan satu kesedaran yang baru. Semoga dia tak mengulangi dosanya, dan semoga aku, keluargaku, keturunanku tak melakukan apa yang dia buat. Dah lah. Sebab ada yang macam ada orang yang I see lah macam komen-komen kan, ada yang kata macam tu Allah semoga dia tu diberikan kekuatan, macam doakan dia kan lah, kekuatan untuk to go through this phase, semoga dia berubah, which is very nice. Nanti tapi the thread kat bawah tu kan, buat apa nak doakan dia, ni baru dunia yang hukum, belum akhirat punya hukum lagi, dengan macam ya, bila kita nampak gitu, ya Allah takutnya aku macam kenapa kau cakap macam gini, macam kau tak ada dosa langsung ke macam kau nak katakan seperti pasal I think kita had this conversation before. Kalau Allah buka aib, Allah bukakan aib kita kan, Allah bukakan seluruh apa yang kita kotor-kotor kita, kalau aib itu ada bau, maybe kita dah busuk lah, bau kita bau busuk lah kan, pasal kita punya dosa sendiri tu banyak tau. So for them to be so confident untuk menghukum atau mencaci orang itu,
kan kita takut macam ya Allah takut sebab benda tu kan always like you said lah, kalau kita tak boleh, kita tak maybe kita tak terbuat dosa tersebut, maybe itu partner kita, isteri kita atau suami kita boleh terbuat, anak kita, cucu-cucu kita kan, adik-beradik, mak bapak kan. So jangan cepat sangat nak attack lah. Tapi benda ni kadang-kadang dia jadi macam disease to me, macam pasal macam sekarang social media ni kan, once something happen, benda seperti ini jadi kan, nanti semua orang nak talk about it, nanti semua orang macam nak semua entitled to their own opinion. Dan semua nak luahkan. Tapi bila bab nak mempertingkatkan diri, belajar suatu perkara, mana kamu semua. Saya bukan nak banding-bandingkan, tak, memang ada. Tapi dalam masa sama kita ingatkan diri kita juga, termasuk diri saya lah. Kalau you have the time untuk be invested in these stories, definitely you got the time to be invested in what you are lacking. Oh, betul. I think bila bab agama, nak belajar agama ni memang berat lah. Based on kita punya experience sendiri lah. Kadang-kadang kita, tapi this is a reminder for us juga. Kadang-kadang bila kita tengah main handphone, especially bila kita malam ni nak sebelum tidur ke apa ni, kita kan suka main handphone kan. What are the things that you indulge yourself in? Adakah sebelum tidur tu something you belajar benda yang baik, atau you nak indulge dengan drama orang lain yang sekarang cepat nak menghukum Allah. And you kadang can go further. Kenapa boleh jadi gini? Kenapa boleh jadi gitu? And you tahu benda tu, macam kalau you belajar pasal hadis, you boleh tahu kenapa hadis turun, siapa perawi hadis ni, siapa yang meriwayatkan, apa hukum dia. You boleh like really know tau. Cuma saya pun sama, bukan mengingatkan diri agar kita tidak sampai menghukum orang sembarangan. Mudah-mudahan ini peringatan kepada kita dan kepada orang di luar sana. Memang sedap lah saya cakap. Memang best cakap pasal orang lain. Betul. Tapi sampai kena dekat batang hidung kita, barulah kita tahu. Kadang kesilapan yang kita buat, maybe you are lucky. Kesilapan you tak ada satu orang pun tahu. Maybe you are lucky in that sense. Bukan lucky tu maksudnya beruntung sangat pun. Tak pun. Kadang pun Allah punish kita dengan dosa yang kita tak sadar. Betul. Na'udzubillah min zalik. Macam kadang Allah kasih kita sadar, orang nampak dosa kita dan sebagainya. Mudah-mudahan Allah beri kekuatan untuk dibangun balik lah. Tapi bukan maksudnya kita sympathizing with dia punya dosa, tak. Dosa tetap dosa, salah tetap salah. Cuma how can we grow as a community lah. Itu yang kadang yang saya pun fikirkan. Dan saya pun rasa, kalaulah benda tu jadi kat keluarga, am I going to react the same? Akankah saya memberontak dan memarah-marah? Kemungkinan lah Jufa. Aku ingat kan, kalau let's say misal kata benda ni berlaku lah, contohlah jenayah seksual lah kepada okey lah, salah satu daripada kenalan ataupun saudara mara lah, aku akan marah tau. Aku macam, asal kau buat gini kat aku punya orang Maknanya marah tu akan marah. Tapi sejauh mana aku nak marah? Pasal sekarang aku bukan kat tempat mangsa. So yang tempat mangsa ni, kemungkinan orang feel for the mangsa pasal have a same experience. So dia akan jadi macam, tak, aku marah pasal bersebab. Cuma macam mana nak control that kemarahan within syariah punya konteks lah. Which kita pun kadang pun terlepas kalau marah kan. Cuma satu je, kalau you dah tak boleh control marah, macam you terlepas, just don't share you terlepas dengan public. Itu je lah yang kita cuba. Macam bidik lah, aku tak pernah terlepas, kau tak pernah terlepas. Cuma kita tak buat publicly sebab biar kejahatan, kesalahan sewaktu kita marah tu, dia di-contain within orang-orang kita kenal. Atau within kita dan kita boleh perbaiki. Once you letak aja you punya komen kat social media, you tak delete sampai bila-bila, benda tu boleh jadi, and benda tu boleh affect orang lain juga. Dia boleh jadi seperti domino effect. Nanti orang baca, orang rasa macam, betul juga dia ni cakap. Padahal you tengah marah, you tengah kutuk dan sebagainya. Orang ni pun betul juga dia support, share, repost dan sebagainya. Maka apa yang jadi? Semoga, saya rasa sebagai pengakhiran, mendoakan siapa-siapa yang diberi ujian dan diberi hukuman dan apa sahaja yang Allah letak kita kat dalam tempat mana kita berada, ya Allah, semoga diberi hidayah, dapat melakukan ketaatan, dan kalau kita tersilap, terjatuh, ya Allah, janganlah lepaskan kami, ya Allah, janganlah jauhkan kami, bimbing kami, ya Allah, dalam kesilapan apa pun, ya Allah, sebab kalau Engkau lepas, itulah sebenarnya keterukan dan kedahsyatan perkara yang sangat-sangat menyedihkan dan sangat-sangat menyiksa. Janganlah lepaskan kami dari genggaman-Mu. Itu saja. I think I want to add, I want to ask you one point lah.
sekiranya kita ada dalam golongan kita lah, kawan-kawan kita tu yang seperti ini, macam kita nak menegur ini susah sikit lah. Macam tadi tak ada cakap sebelum berbual. Ini tiba-tiba. Ini bukan maybe not as an assistant lah. Maybe you lah. Maybe kalau you nampak, I know the first things first, kita usually akan diam dulu, which is normal. Macam kita nampak asal kita macam maybe kadang kita discuss seperti itu, macam kita nampak asal dia ni komen macam gini. Tapi kadang-kadang macam kita I think I don't know whether, to me there's no right or wrong way to tegur actually. Sebab macam kadang-kadang kita just tengokkan, unless dia open up topik tu kita, dan kita akan macam try not to engage. Lepas nanti kita akan, nanti kita rasa kau tak nak reply, tak adalah, aku kalau boleh tak nak cakap pasal benda gini. Dan dia terasa sendiri, aku feel lah. I think that's best lah. Macam dia tengah cakap pasal topik ni, habis datang kita, dia nak melaga-laga kan, kita macam dia kan perasan apa, macam kita yang energy tak vibing dengan dia kan. Nanti bila dia cakap, nanti kita rasa kau support dia apa. Tak adalah, ni bab aib orang ni, kalau boleh aku tak nak berbual lah. Sebab aku ada dosa aku sendiri. Nanti kalau aku in that position, aku pun malu apa. Nanti with that sense, nanti dia pun macam alamak, ada rasa diri apa yang dia cakap tu salah. I think that's a good way lah. Itulah will be the best way. Macam you don't put it at the person yang talking, but you put it on yourself lah. Macam diam aja, dan orang akan notice you diam kan. So kau diam, tak ada, aku just takut je lah, aku pun tak sure. Kalau benda ni boleh datangkan dosa atau sebaliknya, then you just gitu, then people maybe akan tersadar. Tapi not on you untuk people tersadar lah. Betul. Itu je lah. Untuk orang yang melalui ini, just so you know, you tak payah jadi hero. You tak payah rasa terbeban. Cuma the best yang you can do untuk elakkan tanpa menjatuhkan yang kat depan juga. Macam seolah-olah bila you buat, kadang orang tu akan you pula rasa orang yang kat depan yang tengah berbual pasal aib orang ni lagi rendah daripada you. Tu you janganlah. You macam cakap, macam saya kata dia ni berbual pasal orang Tapi you pula rasa aku tak nak berbual pasal orang. Kau ni apalah berbual pasal orang. Mana you pun dah merendahkan dia. So dia buat satu benda salah, you pula yang on this other end pun dah merendahkan dia. You pun dah buat lagi satu salah. So senang macam ni. Dia dah, kalau dah buka aib orang, dah cakap pasal aib orang, the best yang you can do, you just diam je. You diam, ya Allah, mudah-mudahan ya Allah aku tak terlibat. Tapi kadang kalau terlibat pun, the idea is bukan hanya not to sin tau. Itu satu misconception yang kita ada. The idea is not only not to sin, but also if you accidentally tersin, can you come back? And will you come back? I think that's a challenge lah. Sebagai manusia ni, betul juga kita kadang tak terfikir benda tu Pasal you mati-mati tak nak sin, nanti you pressure tau. Bila you pressure, you break, nanti lagi banyak sin you buat. Jadi biar macam aku tak nak buat sin the best that I can, but I know yang aku selalu sin without I'm knowing. So sometimes bila alamak aku terbuat juga, ya Allah minta ampun, ya Allah aku tersilap juga. Jadi you jadi sederhana tau. Antara salah satu tanda taubat kita diterima, kita tak sok faham yang kita ni dah suci. Itu kalau tak banyak sin. Kalau banyak shin banyak shin tu sort. Bagus lah. Maaf saya. Lain macam lah. Dah belajar Ustaz siapa? Ustaz apa yang mengajar aku? Yang mengajar sekarang? Ustaz Salimi. Masya Allah. Bergas lah. Tajwid lah. Aku baru sekarang masuk bab tajwid kan. Dan aku realise kan, tajwid aku actually koyak juga. Tak apalah. Tapi interesting really guys. Macam this is just kita side. Bagus awak boleh sadar awak koyak. Daripada betul. Awak tak adalah Ustaz, saya tajwid steady je tapi koyak. Bagus tapi koyak kacau kan. Kacau betul. Because I think Quran is something new for me. Untuk aku belajar Quran, aku baru belajar macam this year dalam bulan Ramadan. I think siapa yang follow aku kat Instagram tahulah macam aku baru belajar baca and everything kan. Tapi tak fasih lah, masih merangkat and everything. So bila dalam kelas tu kita harus, especially Zoom, aku rasa Zoom yang aku pressure. Bila time kelas aku tak pressure, aku tak tahu kenapa. Face to face aku tak pressure. Bila dalam Zoom tu nanti akan diberikan berapa rangkap atau macam berapa ayat-ayat yang harus dibacakan together. So aku bila baca Quran sendiri kan kita geng merangkak. So kadang-kadang aku suka hati aku lah, mana aku nak pause bila nafas aku mati. Aku tak, pasal masih belum pandai apa, belum tahu hukum-hukum yang tersebut kan. Semua aku tahu yang sebelum wow boleh mati lah, boleh stop, kat wow boleh stop. Tapi kan? tak semua tahu. Aku tak tahu. Kau kan? Tengah belajar ni. Aku tengah belajar. So tapi bagusnya Ustaz is very open macam okay, you whatever it is, they always ask me to go back to my guru.
Dia kata guru, aku maksudnya aku belum ada guru aku sendiri. Pasal kadang kawan-kawan nak ajar Quran ni kadang busy lah. Tapi adalah. Amboi kau kasih aku kau dah gitu kau tunjuk aku macam mana. Tapi macam aku feel like the whole class semua ada guru Quran, aku yang tak ada. So aku macam okay, so, nanti aku cuba. Tapi ustaz cakap he asked us to always listen to our guru rather than whatever he's teaching now is just asas. It's basic ground. So kenapa macam gini pasal kita belum sampai di part. That's why aku kasih korang baca ni je macam gitu. But actually betul-betul bila kita dah start baca Quran, aku realize tajwid ni is actually not as easy as what aku think. Aku thought it was easy. Okay, huruf is easy, but tajwid bila nak pronounce datang aku cakap aku macam susah yang apa that time bukan tanwin ikhfa dan 3 tu. Yang apa? Yang nun. Oh, apa? Nun sukun Nun sukun. Nun sukun selepas tu jadi ya. Lepas tu macam mana dia dia dengung. Lepas tu jadi Jangan sengau. Dia dengung betul-betul. Tapi it's teringat fun. ada orang sengau. Ya ke? Janganlah seperti teringatlah itu. Macam okay. Melek kawan Melek. Melek siapa? Melek Okay. But guys, thank you so much everybody kerana sudi mendengar. I think it's good for everybody to actually learn the Quran. It's actually very interesting. Nak belajar huruf tu aku rasa is the easy and fun part. Tajwid tu is the harder sikit lah pasal. Tapi it's okay. Tu jangan, tak ada orang akan menghukum kau bila kau baca merangkak-rangkak ke apa pun. At least belajar how to baca. Sebab to me, kita hidup dalam dunia ni, rugi kau tak baca Quran. Rugilah tersangat. Pasal Quran tu memang turunkan untuk kita, habis kita tak baca. Tak terbaca. Habis macam sampai bila macam aku, you know one of the reasons why kenapa aku actually nak baca Quran kan, nak belajar baca tu. Sampai bila orang tanya aku cakap aku tak terbaca. Penat tau benda tu. Penat. So lama macam okay lah, I think it's a good step lah for me to learn lah. And step can lah, but don't be forever like that lah. No lah, try not to lah. Because be better lah. If the niat like that later you also tired lah. Yeah lah, try to be better every time lah. Improve lah. You know. Yeah. Help me lah. When you why like I feel the burden on my shoulder. Don't like that lah. Nanti Allah tanya lah. Why you always canon me? I a lot of because you my friend. A lot of reduction, reduction kata apa? Reduction apa? Banyak kekurangan. Salah. Apa? Kekurangan apa? Reduction bukan? Kekurangan bahasa Inggeris apa flaws. That one lah. Reduction lain. Itu basically kalau buat sale kan, pergi kedai sale reduction, price reduction. Bukan price flaw. Bukan. Okay. Flaws kekurangan. Maafkan saya. Okay, thank you so much everybody kerana sini mendengar kami di podcast Oh Ya Ke. Jangan lupa untuk follow kat kita punya Instagram, kita punya TikTok, kita punya Facebook. Ada kita punya Spotify. Jangan lupa tekan follow kat kita punya Spotify, dan kita punya YouTube juga. Jangan lupa untuk subscribe kita punya YouTube. Dan enjoy lah. Kalau ada apa-apa yang ingin diketengahkan atau topik-topik yang kau nak kita sharekan, insyaAllah kita akan sharekan. Kalau ada any comment yang kau rasa kita can improve pun, boleh saja. Ada DM, ada comment section and anything lah. Okay, sehingga kita berjumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.